Command Center or zimmadar cóksiyot ókkol, añár adoijja zimmadar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár muúntu añáttu arekkán hotá tuli dóitto mone hoór. Onorá cúndor gorí fúniba ar amol goríba. ARA hoódde íba ki? Bismillahir Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ARA hoódde íba uggúa furá Ruáingga koumor hók loi dibálla buli bana giyé de uggúa tonzim, zibá furá Ruáingga koumor hók. ARA r mazé alhamdulillah leadership asé. ARA r mazé ARA r fúañti organization asé. ARA r mazé alhamdulillah commander in chief asé. Alhamdulillah, añára hár ottór mazé commander in chief or command ore mani zaiyum, añára hár ottór mazé advice ore loi zaiyum. Añára zibár advice loiyóre alhamdulillah, añára furá cóksiyot ókkol, zimmadar cóksiyot ókkol moidanor mazé alhamdulillah añára zuddo jihad goríyum koumolla. Añára hár ottór mazé añárar commander in chief or hotáre etemad goijjum, zimmadarore etemad goijjum. Añára honó ottór mazé ARA hoódde platform íbare koumor hók loi di no faitte honó ottór mazé añára luksan no foóñsaiyum. Ar zibár platform or uore añára biccác goijjum, añára zedún zati asé, íinore nizor apna banaibálla kucíc goijjum. ARA hoódde íba hár ottór mazé manúicor afót bifót, nizor koumor hókolla hár ottór mazé otol táke de héçe bútore, ar lore de héçe bútore. ARA hoódde íbaye honóddin na sóiyore sár no de, sóiyore hár ottór mazé nizor apna í buli hoiyóre nizor fúañti raké. Tóile ARA r zimmadar hoódde íin endilla hodún cóksiyot bana foribó de, ziínor mehénnot Allah taala kobul goré, ar ziínor mehénnotor fúañti Allar Kuran hádis fúañre táke. Bái, añára e ziníccán mone rakíyum. Alhamdulillah, añárar commander in chief or becá beci cúkuriya. Añárar commander in chief e hár ottór mazé mozlum koumore cánti dibálla adda cántir pekam ókkol añárar hátor mazé di de, ziyán loiyóre añára koumore cánti di fari. Tóile añára ARA hoódde íbare añára nizor koumor sóiyi ekkán platform banai, road map or uore ham goríyore añára incállah añára Allaré razi goríyore nizor hók hámaká loi zaiyum. Ziyánor uore añárar aró báiyainde biccác goríyore cóhid ókkol ói giyé goi, ziyánor uore aró añárar zimmadar ókkole biccác goríyore cóhid ókkol óiye. Tarár fuziyaindor, tarár rokto loiyóre añára honó ottór mazé no kélaiyum. Añára honó ottór mazé cóhid óiye de báiyaindor loi beimani no goijjum. Añí yián añár torfóttu ekkán request, báiyain, cóñço moñço zinícor mazé hát diyóre nizor biccácore háttai no felaiyum. Honó bisar cálicor mazé, honó hoijja fazzator mazé añára hát théng no diyum. Alhamdulillah, añárar eén ekkán platform añárare añárar commander in chief e aní diyé, ziyán loiyóre añára aijja koumore sóiyi bortau gorí fari de endilla ekkán platform boni giyé goi. Ziyánor mazé beci bála bála cóksiyot ókkol asé, bála bála elómdar ókkol asé, bála bála alem ulama ókkol asé. Eén honó ziníc no, hédduror mazé uçí aiccé endilla no, becá beci mehénnot asé, ar ibár uggúa mission, uggúa vision asé. Onora íinor zodi kucíc goille constitution asé, onora constitution foriyóre onora buzí faribá. Tóile añára fottí uggúa zatir juan ókkolore dawot diyum, nizor dolor mazé aníyum, eén báfe aníyum zibáye dolore thek gorí no zagói, zibáye dolottú neeliyóre no zagói. Hé báfe gorí añára zimmadar ókkole zimmadarire adai goijjum. Alhamdulillah, añárar ekkán endilla ekkán ziníc koumor hañsé añára muhábbot rakíyum, ziyáne añárar bálaire tulí dóre. Hár ottór mazé añárar bálaire duane, mosjide, markete, ar fottí góre góre añárar cúnamore tulí dóre, añárar maa boinainde. Acá gorír añárar commander in chief olla hár ottór mazé fottí ekzone dua goríyum, añárar commander in chief ore Allah taala háiyatore lamba gorí douk, añárar commander in